Ttnaɣ-iten ggumman necfu, nettsaɣ-iten ccam nḥellu, neqqar-iten ggumman necfu, nettsaɣ-iten ccam nḥellu, nesseḥsab-asen mi ara d-ttasen, ɣas ma nugi-ten deg-sen nrennu, ɣas ma nugi-ten deg-sen nrennu. Ɣur-wen ad teḍru am teqsiṭ-nni, ssekrem ay aɛyur, lɛebd ad t-yawi. Ɣur-wen ad teḍru am teqsiṭ-nni, ssekrem ay aɛyur, lɛebd ad t-yawi. As-ikkes azeglu, ad t-yawi ad t-yezlu, azger-nni iteddu ay yenwa tlelli, azger-nni iteddu ay yenwa tlelli. Ɣas neqqar-iten ggumman necfu, ɣas nettsaɣ-iten ccam nḥellu, nesseḥsab-asen mi ara d-ttasen, ɣas ma nugi-ten deg-sen nrennu, ɣas ma nugi-ten deg-sen nrennu, ɣas ma nugi-ten deg-sen nrennu. Une petite pensée i ccix-nneɣ Lewnis Ayt Mengellat, i nḥemmel aṭas, aṭas. Ttmenniɣ-ak teɣzi n leɛmer. Et voilà, je profite de l'occasion, on est en plein travail dagi studio avec mon ami Salim La Couleur, ad nessewjad ajdid. Et bientôt, inchallah, la fin juin, ad d-yeffeɣ le clip s kullec, inchallah. Surtout, restez branchés. On est, tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci.